Hai dolok lam sago tekijak katal video dolok norok thangnai koyekdin romunai Facebook tei YouTube bebak social media on belai kheno viral ongjak norok nugui mano na Telangana ni Kancha Gajiboli o 400 ekor bolong tongmani obotak bebang no dorja hai ko JCB bai hogjak bai tongo tei o hokjakma toinai oroni je tongnai tok musui je oron animals tongnai bird tongnai obo bebang tabo tongthek sekjakmani hayangkha obono tingoi belai kheno kirima singsa sanan thangkhe ang putesi belai kheno dukh nangmani hayangkha oboni tamong khanna rok kisak khnawi naidi. Dolong nuk khnai mangkhana oroni tabuk je animals tongnai rok bahai ki sidik lainai kamman heklainai tongpai tongkha o Kancha Gajiboli bolongo tamong khachuk tini obono tini full detail babe sawi manlainai khoboni bisingtwi kaham keno sawi mangkha je oro state development khaina bagwi Kancha Gajiboli bolongno tabuk oroni CM Ravnat Reddy obono government ni thani ririkha je ara je kono government ni buildings thai keba construction khainani bagwi obono tabuk aroni bolong je tongni 400 ekor bolong no bebang no JCB bai porichet khaijak tongo oroni je tok musung mayung tei aroni je animals tongnai rok oboni tak buro tongnai borok byang thangnai obo hai twi tak lama gana rogo haino kwlai paisi thwipai bo tongkha norok video ni footage o bo nugui mano tabuk haike bolong no twinai JCB bai haike sap haike porichet khaijakma twi Telangana ni ABP tei BRS Bharat Rashtra Samiti Telangana ni Industry Corporation ni mungwi tak belai kheno kaisa case khaika court o 1980 ni 1 haike 1980 ni je rule tongmani mote hinkhe haike bolong hogoi aroni je animals posu paki tongmani obono haike kaisa sasti rwmani haiklaio obo okong no nargui bo kaisa tabuk Telangana ni court o belai kheno kaisa kotor khe case bo khaika hinui bo sawi mano obono kari bo Telangana ni bebak kwbangma thaini student rok tabuk haike 400 ekor bolong no hogoinai tei construction haike building khaijaknai hinui je bolong hogjak tongmani oboni twibo tak lama o protest khailaika o protest khaima jagao kwbangma aroni police rok thangoni aroni je chatra rok haike ba je student tongnai rok protest khaimani bongno lathi charge rokha hinui bo sawi mankha hinkhe dolok sana thangkhe tangwi chung chini bolong haike ba chini forest no save khaina na hinkhe naidi chung tak jephru chini gorom ni somoy khe bo gorom phaiya jephru chung watui nang o somoy khe watui phaiya twrwk chini chung buphuru obono realize khai hinkhe chung jephru chung belai khe gorom nango haike je prithibio belai khe gorom phai opor se chung bhakao je bolong hokjakmani tei bolong rokbo kwrwi kha haini bagwi tabuk markhe tungkhru borok hinui chung jephru bolong hogo haike bolong nosto khaikhibo o somoy kitsaphano uansukya je chung ibo bolong haike hoi khipkhe chung future haiklainai chung problem face ma khaiui hinui tei chini animals rok bono twrwk je tongmani bolongo bolong halongo je nugjagui tongmani obo tabuk kwbangma jagao tak kwrwi kha hinui saimano chungsi tabuk kwbangma posu paki haike je bolong ni manui nugui maya hinkhe chini last ni tei next generation phainai rok borok kuno bolong ni je animals no borok sinui si manglak okong no twi sana thangkhe arani je CM Ravnat Reddy obono okong no twinai belai kheno sana nango je haike khaimani no twini bo obono kasana nango hinkhe dolok norok o video ni bisingtwi Telangana o tak problem face khai tongmani oroni je bolong ni post paki haike animals rok obono twino tam sana muchu obono comment khai sana tabukdi tei haike bolong no nosto khaimani haike bolong hogoni oroni je post paki animals rok no kaisa sasti rwmani haiklaio obono nog tam sana muchu comment khai sari tei kwtal video manna bagwi channel no subscribe haike share khaina tapukdi।